Kala ditu matuk roda Sang Hyang Siwa. Inggih, puput kadi asapunika daging atur Ida Hyang Kumara. Teges pisan ngayuwakti kapiragi olih Ida Hyang Siwa. Wih, mawastu ké metu raris pakayunan Idané sané kabrahmantia. Manyag-jagayang Uma Déwi. Majalaran kantuk pakayunan Ida Hyang Betara Siwa sané kalintang kroda. Tansah raris digelis ngemaranin dampatin Idané, Ida Hyang Betari Uma. Uduh Déwi Uma. Digelis sampun prasida napak rauh Ida Hyang Siwa ring rabin Idané, irika Ida ngandika, "Wih, Adi, Adi Hyang Betari Giri Putri tiangan I Déwa." Rasa nungkalik solah Yéning buka akéné ané jani, krasa tebanira tebuat laksanan I Déwané, tong dadi buka ja mabalik tenenan adi. Nyakcak nigti ya I Cening. Tebilih-bilih kawirosan pakayunan I Déwané. Buka kadi tan sida nyén kanegang. Nyantos nyakitin putrané. Makadi Ida Hyang Kumara cakcak tigtig I Déwa. Yah. Rasané reguna Yéning kakéto, rumasa nyén pocol saja I Déwa. Tan sidang amban I Cening. Mapan tuara ja ada nyentuh I Déwa ngelah ané madan olas asih. Sing saja I Déwa bisa ngupapira, ngareremih, nyayangin buat ia I Cening. Dening piwal solah kadi raksasa. Kéwala kéné lantas ané jani, wiréh Suba nyén maimpas I Déwa tekéning sesana. Sing saja nganutan ané madan kadéwatan. I Déwa tuah nganutan ané madan kareksasané. Ya. Jani lautang magedi. Olih ento lantas ané jani Déwa tuara ja sanang bakal jejenek malinggih di Siwa Loka. Lautang ané jani makaad magedi I Déwa uli dini. Ya. Tumurun ka jagat. Mapan I Déwa ngamekin ané madan laksana ané marupa yaksa raksasa. Tuah ja sanang patut ané jani Déwa tedun nyalantara ka jagat sekala. Mapunén momo angkara. Mapan tuah di jagat sekala, ané mula sanang ja patut pisan nampénin muponin ané marupa momo angkarané. Ya. Manado Durga Berawi. Kéwala rinapkalaning I Déwa bakal tedun nyentuk ka gumi lemah. Sing nyén I Déwa nu marupa maswabawa kadéwatan, tuah ja matemahan I Déwa Durga Berawi. Ya. Ring ulun setra Nglantur nyén I Déwa ngungsi ané madan semosanané madyaning setra Gandamayu. Ditu adi jenek linggih. Sakenuné Déwa ngamong nyén pamastun manirané. Ané ja marupa maswabawa Durga Berawi, tuah setata Déwa jenek malinggih maring madyaning setra Gandamayu.